Blue Green Properties ku ta manehá e parti di benta i merkadeo di e kampernan di timeshare di La Cabana Hotel a informá e kuarenta i piko empleadonan ku nan ta bai stòp di eksistí i ku trabou ta kaba fin di luna di novèmber. Esaki obviamente no a kai den bon tera serka e empleadonan i a keda bastante desapuntá. Den un reunion huntu ku Minister di Labor, señor Paul Croes, a duna di konosé ku lo bai hasi nan bèst konhuntamente ku AHATA pa por akomodá tur e empleadonan aki ku tin añanan di servisio den e negoshi di timeshare pa nan por haña un trabou bèk. Naturalmente un situashon lamentabel na unda ku 42 trahadó na e momentonan aki a wòrdu notifiká di ku pa fin di e luna aki, En todo caso Blue Green lo no ta operando mas aki na Aruba pa locual ta trata time share aya na La Cabana Resort. Pa añas hopi trahador a traha hopi tempo einana y a gana hopi experiencia, hopi experticio y basicamente na aña 2011 a bende practicamente tur e inventario di e hotel aki na nan huespednan. Ta asina cu despues di 3 aña un negoshi asina ya no ta bira factibel mas y esey ta locual a informa e trahadornan como cu a bende mas di 90, 95% di inventario. Awe Blue Green lo no por ta operacional mas en todo caso na La Cabana Resort. Kico nos a haci di inmediato? Ya for di djabièrnè nos a den contacto cu mediador di gobierno cu a reuni tambe cu e compania y asina a bin cu un proposicion, duna cierto sugerencianan pa kon pa hasi e traspaso i tambe naturalmente e pakete sosial na e trahadónan uno aseptabel. For di e momento ku nos a tuma kontakto ku señor Pontilius, el a guia e proseso aki tambe i na e momento aki nos a tuma kontakto awe mainta ku señor Diego de Cuba di sta, ku ta e representante di e sindikatonan aya na La Cabana òf en todo kaso pa lokual ta trata Blue Green. Señor Diego de Cuba a informá mi persona tambe ku ya tabata un situashon ku nan a premirá. Ya caba na cierto trahadornan a informa esaki cu e inventario ta cabando di cantidad di unitsnan pa por bende of resale esakinan. Na e momentonan aki hunto cu señor De Cuba, hunto cu señor Pontilius nan lo ta preparando un pakete social aceptabel pa tur e trahadornan aki. Banda di esey locual nos a haci di inmediato ta informa Departamento di Labor pa prepara un ekipo, un team cu ta bay duna apoyo huridico, laboral na tur e trahadónan aki na momento ku nan mester di esaki. Esaki ta riba e pakete sosial, pero tambe esaki den perspektiva por yega na un otro trabou hopi lihé. Nos a tuma kontakto di inmediato tambe ku AHATA pa mira ku den nan bestand, den nan vakaturelijst, nan tin personanan ku ta hasiendo e trabou aki. Nos ta papiando di e benta di time sharing aki na Aruba. Tin diferente kompanianan, Marriott, Divi, Occidental i otro kompanianan ku ta hasiendo benta di time sharing ainda na Aruba i e proposishon ta pa mira di e 40, 42 personanan aki ken por wòrdu akomodá di inmediato den e sektor aki. Ta personanan ku hopi aña di eksperiencia, ta personanan ku a dediká nan añanan di bida hasiendo esaki, kier mi ta kere hasta e ta un asset pa sierto kompanianan por tuma e personanan aki den servisio. Despues, naturalmente, cu nan ricibi un pakete social aceptabel. E ta un noticia lamentabel den e sentido di cu e 42 persona lo no ta continuando den e sector aki bendiendo, of den todo caso na Blue Green. Blue Green no tin sentido eigenlijk mas pa haci negoshi aki na Aruba, como cu nan a bende nan inventario. Y di otro banda mester menciona cu esaki ta un resultado obvio di cu nan a bende henter nan inventario y cu esaki ta un resultado di esaki awor.